Elektrihindade tõus ja viimased augustikuu arved on pannud inimesed mõtlema, mis saab edasi. Mis need arved olid teil viimased? 60 oli. Elekter? Jah. Ja mis varasemalt on olnud? Noh, 10-15. Nii augusta, see juli on nas võla, paumu 49 euro. Samas on ka neid, kell on fikseeritud elektripakett ja hetkel ei kurda. Fikseeritud pakett. Ja ma varem olen tehtud ja mul on praegu kõik korras. Meil on fikseeritud hind, ei ole hullu. Veel 3 aastat. Täna pakub Eesti Gaas fikseeritud elektripaketti päevahinnaga 43,51 senti kilovattunnis, öine aga 30,37 senti kilovattunnis ja seda pikima 36-kuise lepingu puhul. Kuivõrd palju aga fikseeritud paketti hind muutub neile, kelle leping Eesti Gaasiga kohe-kohe läbi saama, see ei oska Eesti Gaasi juhatuse liige Raul Kootov öelda. Fikseeritud hind tegelikult on siis pidevalt muutuses, vastavalt sellele nii nagu hinnaprognoosid muutuvad, nii et tegelikult sellist ühest hinda täna öelda ei saa. Ka Eesti Energia pakub fikseeritud pakette 6 kuni 7 aastani, mida pikem seda soodsam. 7-aastase lepingu puhul maksab täna kilovatt tunnis ühe tariifilise arvestuse puhul 21 senti. Need aga, kelle Eesti Energiaga lähiajal fikseeritud pakett läbi saab, saavad uue lepingu puhul hinnaks selle, mis vastab üldisele hetke turuhinnale. Loomulikult mingitel tundidel, kui turul on palju taastuvenergia pakkumist kohati, näiteks tuuleenergia poole pealt, siis need tunnised hinnad liiguvad ka allapoole, aga täna vaadates nüüd sellest lähiajalugu, vaadates augustikuud ja lähiaja tuleviku hindu, et siis ei ole põhjust eeldada, et ta kohe nüüd kas siis jääks seisma või läheks madalamaks. Kõik energiamüüjad ootavad aga pikki silmi uut riikliku universaalteenuse paketti, mis tuleb turule 1. oktoobrist. Eesti Energial on kohustus seda ka pakkuda. Mis hinnaga ta tuleb tegelikult, see selgub ikkagi käesoleva kuu lõpus, ehk siis septembri lõpuks, et seda veel ei oska nagu öelda. Mõistlik ära oodata, mis elektri puhul saab olema universaalteenuse hind ja pärast seda teha otsust, kas minna üle universaalteenusele või siis jääda näiteks elektrimüüjaga senise fikseeritud hinna peale, sest ütleme need, kes on sõlminud oma fikseeritud hinna lepingud juba varasemalt, siis võiks eeldada, et need hinnad on odavamad. Hiljuti läbi viidud uurimus näitab, et bussitäis reisijaid hoiab ära 55 auto heitmed. Ühistransport säästab nii loodust kui ka raha. Raha säästetakse autokütuselt ja ka parkimiselt Tallinnas. Ühtlasi vähenevad hoolduskulud. Busside ja trollide trammide kasutajad on ühistranspordi eelistest üsna hästi aru saanud. Minu jaoks on see kiire viis koju saada. Kesklinnas autoga on märks aja rikkam see liikumine kui ühistranspordiga. Kõigile kasulik. Planeedile kasulik. Värske õhk. Millest me räägime? Kahjuks ma olen ise paadunud autosõitja, nii et ma pean pattu tunnistama. Isiklik eesmärk vaadates eelistest, ise endale ei oska rääkida. Peab linna kolima, ma elan maal, mul ei ole valikut, seal ei ole mingisugused liine. Odavam, kütusekulud ja kõik need näiteks, kes autoga sõidavad. Ja mugavam võib-olla mõne jaoks. Eelmisel aastal selgus tallinlaste rahulolu uuringust, et 85% pealinlastest on ühistranspordi korraldusega rahul. Uuringu põhjal on ühissõidukid pealinna elanike jaoks endiselt olulised liikumisvahendid. Ühistransporti kasutab lausa 81% vastanutest ja reisijaid tuleb juurde. Sügisene graafik ju alustas alles 1. septembrist. Me vaatame seda, kas või koolibusside täituvust hommikul laste pealt, et ei tuua ära, vaid ka bussid on kenasti ka õpilasi täis. Nii et kindlasti sellist kokkuvõtteid saab teha siin kuu-kahe pärast, et kuidas siis see sügis algas. Aga me täna küll näeme, et väga paljud on ikkagi sõidu tegemata jätnud, on tulnud ühistransporti. Kütusehindade tõus mõjutab kõiki valdkondi ning seal hulgas ka ühistransporti, kuid Padari kinnitusel saab Tallinna linna transportile ka edaspidi loota. Õismäe tiigi ja selle lähiala uuendustööd on valmis. Teostati Õismäe tiigi mudast puhastamine, leiti ainult muda. Korrastati tiigi kaldakindlustus ja laiendati tiigi siseringi äärsed kõnniteed. Tiigile rajati iluvalgustuse ja veerežiimiga purskaev, mis on üks suuremaid Eestis rajatud purskaevu lahendusi.
Õismäe tiigiäärne on ka hea koht õuesõppeks. Tervist, ega see kontrolltöö ei ole siin? Kindlasti mitte. Tulime uurima seda, et kuidas siis see uus lahendus siin Õismäe tiigi juures tundub rahvale. No, nagu näete, väga meeldib. Nii et on väga lahe siin õppida ja eriti õpetada. Nii et väga ilus, väga tore. Õues õppimise programm ühesõnaga? Tegelikult jah, ega see oli ka varem. Ja nüüd see lihtsalt kestab edasi. Nüüd saab jälle tulla siia ja nautida ja head ilma ja siis tulevad head mõtted ka. Uuendati ka tiigi ümbruse pargi valgustust ning välisringi metsaalusele jalutusrajale rajati graniit sõelmetest teekate. Samuti vahetati välja treeningvahendeid, uuendati pinke ja prügikaste. Lisaks värskendati tiigiäärse amfiteatri lavalaudist. Natuke rohkem kui pool aastat. Sisuliselt me alustasime märtsikuust ja augustis enam vähem tiik oli valmis ja siin 10. september juba oli purskaevu avamine. Kas kaasati ka kogukonda kohalike, et mis siia võiks rajada, kuidas? Jah, kindlasti me oleme küsinud, et millised objektid nad tahavad siin näha. Näiteks üks oluline objekt on meie statsionaarne vetsu, mis nüüd töötab iga päev kella 9-10. See oli meie elanike palve, et siia tuleks statsionaarne vetsu. Õismäe tiigi ümbrusesse istutati sahhaliini kirsipuid, halle nulgusid, harilikke toomingaid ja kukkerpuid. Varasemalt tiigi ääres olnud päevaliiliad istutati ümber. Täna allkirjastati Eesti Biljardi Liidu ja Euroopa Biljardi Liidu vaheline leping seoses Biljardi Euroopa liiga võistlustega Tallinna Kalevi spordihallis. Tegemist on Eesti Biljardi Liidu 25. tegutsemisaasta jooksul esmakordse võistlusega, mis leiab aset spordisaalis täpselt nii, nagu need on toimunud kõikidel suurematel tiitlivõistlustel mujal maailmas. Mis on, ma arvan, üks suurimaid samme Eesti Biljardi spordi arengus, et saada siis Euroopa liiga osavõistlus üldse Eestisse. Selle jaoks on vaja täita väga-väga suur hulk erinevaid kriteeriume. Eilsel koosolekul selgus, et meil on need kriteeriumid täidetud. See võistluspaik Euroopa Biljardi Liidu esindajatele sobis ja nüüd läheb lahti siis põhitöö, et see turniir väga-väga edukalt ära teha. Mitte kõik Euroopa linnad, kes avaldasid soovi biljardi võistlust korraldada, ei vastanud nõuetele. Tallinn aga osutus igati sobilikuks ja nii ka siin see võistlusaset leiab. The Estonian Billiard Federation have been doing a very good job in the last few years, especially with the events that they are doing. They've managed to get the TV time for their own national championships and that's a great step forward for them. So that's one of the reasons why we chose Estonia. Euroopa liiga suurus ja formaat näeb ette, et võistlus toimub 24 laual ja need tuuakse spetsiaalselt selleks puhuks Eestisse. Kindlasti mul on suur au ja rõõm tõdeda, et üle 200 tippmängija tuleb Eestisse ja peab tänama Tallinna linna, Eesti riiki ja Eesti Biljardi Föderatsiooni, et see saab üldse võimalikuks. Ja minu enda mõistes on see kindlasti hea kogemus mängida oma fännide ees, oma tuttavate ees ja teha parim tulemus, mis mul oleks võimalik teha. Euroopa liiga biljardi osavõistlus toimub 18. kuni 20. veebruaril 2023. aastal. Ning võistlustel osaleb Euroopa absoluutne paremik, samuti sportlased väljaspool Euroopat. Alates tänasest saavad kõik linlased esitada oma ettepanekuid selle kohta, milliseid projekte võiks rahastada Tallinna kaasavast eelarvest 2023. aastal. Kaasava eelarve planeeritav kogusumma selleks aastaks on 1 miljon eurot, mis jagatakse linnaosade vahel. Kutsun kõiki linnaosa ja linnaelanike osalema kaasava eelarve uues idee korjes, pakkuma oma mõtteid välja ja võibolla see mõte ei ole veel täpselt formuleerunud või ei pea olema täpselt projekti lahendusena, tasub lihtsalt oma mõtte kirja panna ja kui inimesed seda toetavad, siis ka kõige pöörasemad mõtted saavad tõeks. Kristiine linnaosas loodi eelmisel aastal kaasava eelarve rahastuse eest Jaapani aed. Ning sel aastal võitis ideekorje madal seiklusrada, mis täna paljude laste osalusel avatud sai. Ettepaneku autoriks oli vaid 15-aastane tüdruk, kes Löövenruu parki midagi põnevat igatses. Linna rahastuse võimalus tutvustas talle vanaema. Ükskord õhtusöögilauas vanaema rääkis, et on selline võimalus siis Kristiine linnaosa valitsusse saata
oma idee, et seda kohta hubasemaks teha ja mul kohe tuli idee, et võiks teha selline siikluspark. Ja nüüd on see park siis valmis saanud. Kuidas siis praegu muljed on? Ja just näen seda esimest korda. See on tõesti lahe. Siin on nii palju erinevaid attraktsioone ja asju, kus peal nii-öelda mängida ja olla. Tänasel üritusel esines Slackline'i maailmameister Jaan Roosa ning lapsed said proovida ainulaadse madalseiklusraja atraktsioone. Üle kõige pakkus rõõmu trossiga laskumine. Väga meeldis sõita joosta ringi siin, väga tore oli. Ja mis sulle kõige rohkem meeldis saaks? Need, sõiduasjad. Need trossid ikka, jah? See on kõige lahedam. Sa nägid Jaan Roosa showd ka. Olete järgmisel aastal sama proo juba, kui siin iga päev käid? Ma arvan, ma ei tea. Võibolla. Võibolla kui iga päev käin, siis võibolla isegi on. Mõtteid kaasa eelarve ideekorjale saavad linlased esitada kuni 2. oktoobrini. Ettepanekuid on võimalik esitada nii Tallinna veebilehel, linnaosavalitsustes kui Tallinna linnavalitsuse teenindussaalis. Kogu info kaasa eelarve kohta leiab Tallinna kodulehelt.